Waut deist du aun Doag, wua du die feelst nich doonen? Saj wie mol, daut es een Woakjeldach. Jo. Un du weetst, du wurscht sellen waut doonen, oba du woakst opp un sajchst, daut deit bloos nich doonen vondoag. Man. Well, daut saj, depends on waut miene Oppgowen fa dän Dach sent. Wan, jo, okay. Eejentlich, eent, jo, wan ekj weet, doa es nich too väl pressure. Dan wudd ekj veleicht gonen something gaunz random doonen, nich? Daut, veleicht some Äten moaken ooda met some Frint bät vetalen foaren, daut es something waut ekj jeweenlich never wudd doonen. Oba wan ekj weet, doa sent Dinja waut ekj mott doonen, dan woa ekj mie doaderch, nich? Dan sat ekj mie dol un schauf doaraun. Daut es mie dankbar, nä. Jo. Oba ekj weet nich, waut deist du? Ekj wudd haustich sajen, ekj derchwoaren, oba wan ekj dan Dinja finj, wua ekj passionate äwa sie. Daut es krakjt em workplace. Wan wie haben aule veschiedne strengths. Un ekj jleew, fa mie es een sea grootet Dinkj, wan ekj dan kaun een nieet Project plonen, ooda een nieet Vision Casting, ooda een Meeting haben even. Ekj jleich sea Meetings. Jo. Ekj wudd, wan ekj wudd von Meetings läwen bliewen, ekj wudd, jleew ekj wudd 24/7 Meetings haben. Jo. Daut es waut ekj dan wudd doonen, wan daut speed mie een kjlien bät opp. Right. Un soo dan kom ekj eemol ut daut Loch een kjlien bät rut von. Dan spätst du, dan kaun ekj een whole way normal day doawäajen haben, wan ekj eemol gaunz dol sie. Actually, daut wudd mie krakjt soo doonen. Waut wudd een Dinkj sennen, waut du wurscht sajen, wan ekj dit doo en mien workplace, daut es dan, sie ekj em Flow bie dan? Eengstens creative problem solving. Okay. Un, I mean, en programming, daut es aul leicht doa aun to komen. Oba bloos, wan du dan aun met Troubles, wua du daut, dee deist du veleicht een bät aun miene Henj schuwen, wan dee wudden fun sennen, oba dee sent nich needich. Oba wan ekj dee kaun äwa deel hoolen, nich? Like, okay, vondoag wudd ekj, jo, soon Dach, wua ekj nich väl Energy wudd haben. Vondoag wudd ekj disen Trouble mol proowen to leesen, nich? Du brukst nich onbedinjt productive sennen. Soo, eefach, du motst met je Research doonen, een poa Dinja proowen. Un dan, daut veleicht nu noch een poa Stunden aunfangst dän Solution een bät soo toop to kjrieen. Daut es uk sea exciting. Wiels uk waut aundret, waut du sajchst, es Meetings haben. Jo. Met Menschen, waut dee veleicht uk ambitious sent, daut kaun eefach een bät, bät upspeeden. Bät upspeeden. Jo. Oba jo, du, I mean, du sitst en dee, wua eena sikj späat, nä, eefach bloos mol perhaps nuscht doonen, nich? Jo. Dan mott eena noch schriewen to eemol, dan kom ekj well, weetst waut du doonen kjrieen. Jo. Un daut es uk dee, eent, daut es okay, wan daut een Dach, een Dach vejeit. Wan ekj äwa een poa Doag jeit, dan es daut een kjlien bät Trubbel. Jo, dan es veleicht something deeper, waut du. Jo. Met eemol jeleest, I don't know. Jo. Sleep deprivation, veleicht. Daut es een Dinkj, waut ekj noch nich utjefigured hab. Woo deist du dien Kopp aufswitchen de Nacht, ooda soo es daut du kaust enschlopen? Wan ekj ChatGPT froag, dee sajcht, ekj hab eene Routine. Dan sajcht hee mie, doo Yoga, un dan doo dit, un dan doo jant. Un ekj sie soon Mensch, waut perhaps nich jleicht, eene Routine to doonen. Soo fa mie es daut soo, ekj woa daut nich mea aunfangen, wan ekj weet, ekj woa daut veleicht een Dach doonen, dan schmiet ekj daut enne Akj nenn. Un soo, fa mie de top solution wudd sennen, ekj näm ne Pell un dan schlop ekj. Oba ekj well nich Schloppellen brucken, wiels daut es nich, probably nich recommended. Jo. No, I mean, fa mie wudd daut sennen, nu oppstekjen, wiels daut trigj, ekj wudd trigj bloos ne Bieekja, Audiobooks, ooda de Bibel, haft uk dän Audio Feature. Jo. Something waut entertaining enough es, om daut mie daut nich jeft, oba nich soo väl daut mie daut upspeeden deit. Okay. Ekj wudd nich something wellen horchen, daut mie daut opp eemol aunfangt to janken to schaufen, nä. Right. Hast du dän Craving fa stimulation om soo waut? Daut es dien Brain, dän fält irjent waut stimulating to doonen. Un soo es nich, no. Nä. No. Okay, ekj jleew, daut es mien struggle. Right. Wan ekj woa meed, bie de Oabeit woa ekj meed, ekj kom soo waut no Hus. Un oba dan sajcht mien Brain, hey, nu motst du noch aulahaunt stimulating doonen. Un dan saul ekj daut feelen. Un daut schauft foaken nich fein. Un soo, daut es wua ekj nich weet, woo kaun ekj daut doonen? Jo, ekj weet uk nich, wiels ekj weet, een Dinkj waut ekj jehieet hab, daut es wuat doafäa, wua, dit es veleicht nich en dien Case, nä, oba wuarom sent, du hast een Dach jehaut, veleicht, du hast dän gaunzen Dach wajchjejäft no diene Oabeit ooda fa een Project. Un nu sajcht dien Brain, okay, nu es daut Tiet fa mie. Nu mott ekj noch, nu mott ekj dän Tiet utnutzen, nich? Soo dan wudd eefach just de Stimulation seenen. Jo. Bloos wan ekj hab noch nuscht fa mie selfst jedonen vondoag. Right. Un derch daut wudd ekj veleicht lot oppbliewen. Like Movies kjikjen ooda Games spälen, waut emma. Jo. Bloos wan die fält daut noch. Aulsoo, du hast daut nich jekjräajen. Oba ekj weet nich, waut dee. Jleefst du, daut es fein, däm Brain daut jäwen? Ooda es daut something, waut du motst emma unjadrekjen un eventually hieet daut opp? Ekj jleew, daut es goot, wan du kaust schlopen gonen noch met, nä, daut es something, waut du noch nich jedonen hast, daut dän Energy kaust du dan brucken fa dän näakjsten Dach, nich? Okay. Un dan, du hast dän Trubbel noch nich gaunz jeleest. Un daut es sea nice, wan du kaust sajen, okay, ekj hab dän Trubbel vondoag jeleest, nu kaun ekj doavon vejäten. Oba wan et noch een bät oppläft un du kaust met daut schlopen gonen, es dan best dän näakjsten Morjen aul fuaz reed un du weetst, woo daut schauft, right? Jo. Bloos, well, jo, du kaust daut nich soo väl wiet opploten, daut du dan nich schlopen kaust, nä? Right. Daut es de Trubbel. Jo. Oba I'm guessing, wan somebody in the comments eene Auntwuat haft, wudd mol interessaunt sennen to hieren. Jo. Waut june, I guess, night routine es, ooda woo june Brain aufswitchen doano. Jo. Oba jetzt, wan wie räden von daut, waut dee, woo dee nich ieescht väl waut doonen. Actually, ekj hab latste Wäakj een Trubbel jehaut met daut. Un ekj woa aun, daut, doa sent veleicht Dinja, wua mien Vestaunt sikj aun fausthoolen deit. Un ekj woa daut aun, daut helt sikj dan faust. Bloos, ekj weet, ekj kaun daut loosloten, oba een Poat von mie sajcht, wan ekj daut woa loosloten, ekj weet nich, waut dan. Daut es, somehow du es, okay, ekj wudd daut een bät soo step beschriewen. Ekj hab noch never daut, wuarom denkj ekj, ekj sie noch never een Schmäakje jewast, oba daut es een bät soo väl, daut es, ekj weet, ekj wudd sellen opphieren. Ekj kaun goot opphieren, oba mie jankat daut nich. Right? Jo. Daut sent veleicht Worries. Ekj weet, ekj kaun dee loosloten. Jo. Ekj weet, daut es fein fa mie. Oba mie jankat daut nich. Like, ekj well hia bliewen, nich? Right. Un ekj weet nich, waut daut deit. Wow. Ekj weet krakjt, waut du meenst. Un ekj weet krakjt, woo mie daut soo deit. Un ekj weet oba nich, nä, waut de Solution es to daut. Right. Wan du aus Poat von eenem, waut du well, de familiar, daut Bekaunde von daut fausthoolen, nich? Daut es, jo, even wan et een Pain Point em Läwen es, daut es, even wan et veleicht nich maklich es, oba es, for some reason well dien Poat von dien Vestaunt daut fausthoolen. Jo. Uk wan du weetst, wan du wurscht loosloten, es daut veleicht bäta fa die in long term. Jo. Oba. Ekj saj, kaun mau rajcht, daut es met, daut es, wan du onmootich best. Ooda wan daut Läwen schwoa es, es die soo maklich, jo, doa bie to sennen. Daut woat emma een kjlien bät soo woaren, daut et soo jäajenaun es. Un daut es, waut ekj kaun, nich? Wan du opp eemol daut Läwen gaunz leicht es, daut es een bät, daut es nu best du em Plane best, du fleechst die bowen de Wolkjen. Oba nu hast du nuscht unja die. Un wan du dan wurscht kjäwlen, dan wurscht du soo wiet kjäwlen. Dan hast du Angst doafäa, soo wurscht du leewa emma dicht bie de Ieed fleejen. Right. Un dan wurscht crashen, dan hast best aum meist bat opp de Ieed, nä? Soms es. Man, woo woa wie daut aun? Un von wua kjemt daut häa, wan ekj struggle uk foaken met soon Saut. Un ekj wudd, bie mie wudd ekj daut foaken victim mindset nanen. Jo. Daut es fa mie. Jo. Un oba daut stemt, waut du sajchst, foaken es dee Mindset väl maklicha aus wan ekj miene Attitude een kjlien bät adjusting doo. Un dan woat ekj jlikj, es doch jlikj soon groota Trubbel jewast. Daut. Jo. Oba ieescht woat daut spält sikj soo, daut es eemol een groota Trubbel jewast, un nu wan eena saul sien Vestaunt sennen, daut es jlikj soo väl jewast. Un ekj kaun nu gaunz leicht äwa wajch komen, daut es een bät, de Vestaunt sajcht, no, daut es jlikj soo, daut es een groota Trubbel. Jo. Un ekj weet, mie deit et noch mol soo, wan ekj dan bloos proow een kjlien bät, un daut es mie soo schwoa, miene Attitude to adjusting, to een kjlien bät aula positive sennen. Foaken kom ekj doa leicht äwa wajch, oba Poat von mie well daut nich doonen. Ekj weet daut schauft, oba daut well nich mol daut doonen. Daut well bloos krakjt hia bie bliewen. Jo. Un oba waut daut deit, un wuarom daut soo deit, I'm not sure. Daut kaun veleicht noch han to doonen met dien, jo, just daut, dien Vestaunt, dee well die safe hoolen. Un dee jleeft veleicht, dit es woo ekj die woa safe hoolen. Aulsoo, dee weet nich, Right. Dee weet nich, daut daut baste Dinkj fa die es, hia fuat von to komen. Soo, dee well han, like, bliew hia bie, bliew hia bie, nich? Aulsoo, dien Vestaunt weet selfst nich, dee kaun nich wieda kjikjen aus daut Trubbel. Soo, du sajchst, leewa krakjt aus wan wie trigj gonen no dän Biespel, waut ekj haud von dän Plane. Dee wudd leewa dän bekaunden, dän known pain fausthoolen aus dän unknown. Jo. I guess the uncertain thing, waut emma daut dan wudd sennen. Jo. Wan du wurscht loosloten. Jo. Wiels, ekj weet, daut sent, daut wäa met depression struggling deit. Daut depression, daut es een bät, daut es een Mensch, waut die well bloos dol hoolen, nich? Dee well die dol rieten, dee well die. Soo, waut emma, see sajen, waut, wan du doa rutkommst, waut emma dien Vestaunt sajcht, waut du saust doonen, bloos emma daut Jäajendeel doonen. Soo, wan du sajchst, met die es nuscht, bliew bloos tus vondoag, dan foa rut. Dan saj ekj, nich, go ekj met dise Menschen toop, wiels dee wellen die doa aulemol nich, nich? Dan foa met de Menschen toop. Een bät es, dien Vestaunt well die emma proowen, es dol to hoolen, dol to hoolen. Right. Ekj deed een Stekj trigj mol een kjlien bät anxiety studying. Un uk veschiedne fears, waut de Vestaunt haft. Un eent von de fears es, daut es daut de Vestaunt woat fuaz emma, wan irjent waut passieren deit, dan jeit de Vestaunt fuaz no een worst case scenario. Daut es waut es daut oajchste, waut hia wudd kjennen passieren. Right. Un dan moakt sien gaunze Story aul reed. Aus wan de Vestaunt sikj prepping deit, in case this happens, uk wan veleicht bloos 0.1% chance es, daut et wudd kjennen passieren, dan sie ekj aul reed. Emotionally hab ekj dän pain aul derchjeläft. Un wan et passieet, dan hab ekj daut aul experienced. I guess anxiety, woo daut kaun dan. Jo. Oba ekj weet nich, wuarom daut passieren deit. Ekj guess, dien Vestaunt es jeprogrammt opp daut Negative, nich? Daut helt daut Negative doa, ooda daut moakt doa väl jrata von. Right. Un daut sitt daut aus een, even en de Tookunft, daut focus väl doa opp daut Negative. Like, daut es woo wie automatically programmed sent, nich? Jo. Veleicht es et uk, wan daut Negative, daut haft een väl jratren Endruck. Daut wan daut goot utfelt, Right. doonen see aus jlikj, ooda well daut aundasch sennen. Wan, ekj denkj, daut Negative haft een väl jratren Endruck opp ons aus daut Positive. Soo, dan moak wie ons doa reed doaropp, ooda? Wan, dee sajen emma, de Vestaunt es doafäa enjestalt to surviving, nich? Jo. Bloos to äwaläwen, nich to thriving. Right. Daut es krakjt met, even woo eena gonen deit, woo eena vetalt un aules. Äwa däm, wan eena een habit moaken deit, krakjt es gonen. Daut passieet dan aula subconsciously, daut eena denkjt nich mea doaräwa. De Vestaunt stalt et soo aun, daut du woascht soo weinich calories aus mäajlich opp Staup vebrennen, om daut du woascht kjennen soo wiet komen aus mäajlich met de nutrients, waut du dan en dien Kjarpa hast. Right. Un soo, ekj weet nich, aus daut wudd kjennen met daut to doonen haben, somehow noch. Daut kaun uk, jo. Wan de Vestaunt wudd emma opp jesonnen sennen, opp thriving, opp woo kaun ekj mea, woo kaun ekj bäta, dan wudden wie veleicht nich soo sea krakjt met dise Dinja struggling. Jo. Soo, veleicht es daut even een bät een natural response von ons Vestaunt. Jo. Oba dan es de Poat, un I guess daut haft science noch emma nich gaunz utjefigured, oba Poat vom Vestaunt, waut du, aus wan een dialogue jeft em Vestaunt, nich? Jo. Daut es een Jespräch. Daut es eene Sied, dee sajcht dit, un daut es de aundre Sied, dee sajcht daut. Un du kaust een conversation met die selfst han, Dinja discussing. Un daut schauft uk auntostalen. Daut es, ekj denkj, aus dien Vestaunt kaun sikj dan omstalen, de Dinja. Ooda even daut es neuroplastic. Daut es, jo, daut et kaun sikj omwanden un dan veleicht fresche habits forming ooda waut emma. Jo. Oba ekj jleew, daut es ea noch complicated. Un foaken sitt eena daut goanich no un blift eena bloos leewa nu en dit Dinkj bennen, instead of dän Effort moaken. Jo. Wan, I guess, daut es, veleicht wudd et mea Oabeit sennen fa daut Vestaunt, dän uncertain Dinkj no to gonen, aus hia soo en dit Dinkj bennen to bliewen. Jo. Veleicht wudd et uk een Reason sennen, wuarom de Vestaunt wudd wellen leewa hia bennen bliewen. Ekj jleew jo. Weetst du, waut du sajchst, es, wan dien Vestaunt sikj ieescht twee Sieden vetalen, like, doa sent twee Sieden, dee strieden sikj doa veleicht. Dan es daut sea schwoa, doa soo Kloaheit to kjrieen. Jo. Weetst du, wan du sitt harsch, nich? Wäa es hia rajcht? Un waut ekj sie enjeworden, woo wichtich daut es, es wan du soo kloa best aun wua du han west, wan du dan kaust diene Principles kloa moaken, diene Habits forming, daut du reed best fa de Moments, wan du soo struggling motst. Wäajens, dan kaust du die opp something noch, aun something hoolen. Daut es wan, sajen, du sajchst, daut es wan Läwen sea goot es, du sajchst, ooda du hast nu dän Habit, ekj foa jieda Dach no de Gym, nich? No matter what. Soo, nu kaun, best du en dise Tiet von Dinja sent sea schwoa, du motst struggling, du weetst nich, wua han, oba kaun nu Klock 5, nu foa ekj ieescht mol no de Gym, nich? Okay, daut es de Habit. No matter woo schlajcht mie daut jeit, ekj foa doa han, nich? Eene Stund wieda, okay, nu sie ekj aul een kjlien bät wieda wada doa buten. Ekj hab een bät Kloaheit jekjräajen. Jo. Daut es de kjliene Habits un even, like, een healthy diet han. Un, weetst, ekj weet, wan Dinja schwoa es, wan du dee Habits nich hast, daut es leicht en aulawäajen raufrutschen. Jo. Aul jesunt äten, ekj doo nich mea, ekj schauf nich mea, daut es aul dise Dinja. Right. Kaun sea leicht sennen. Un even diene Principles kloa han. Jo. Ver däm. Jo. Like, daut es wua ekj han well, daut sent miene Jrenzen. Daut es bie wua ekj go, nich? Jo. Jo, daut jleew ekj kaun noch halpen, wan eena krakjt es, du sajchst, aul dee kjliene Dinja. Un dan, wan eena kjliene Victories derch dän Dach haft. Daut es, daut halpt eemol step by step een kjlien bät rut to komen ut. Jo. Soon Loch aus daut. Jo. Oba de gaunze Solution, I don't know. Jo. Attitude veleicht. Ekj wia latst opp Eleva, de Conference, wua René von vetalen deed. Jo. Un een poa von de Speakers vetalden sea von daut, woo eena enjestalt wia. Daut Dinja, waut eenem passieren doonen, woo eena dee aunseenen deed. Un noch, ekj jleew, noch een Dinkj, waut wie Menschen soo veschieden haben, eena von aundren foaken es, daut nant sikj Locus of Control. Soo, jleefst du, Läwen passieet to die? Ooda jleefst du, du kaust daut Läwen moaken passieren? Soo, een external locus of control wudd sennen, du jleefst, Läwen passieet by chance. Soo, aules, waut to die passieet, ooda nich, daut es bie Jlekj un bie accident. Internal locus of control es doa, ekj kaun daut mieeschte von mien Läwen controlling. Daut es, wua ekj hankom, woo wiet ekj kom, wäa miene Frind sent, aul dee Dinja. Soo, un mie wia daut interessaunt, wan daut jeft een Quiz, waut du, ooda een Exam, waut du kaust nämen, met Froagen, to determining, woo dien Mind groots enjestalt es. Aus du jleefst, Läwen passieet bloos to die, ooda aus du jleefst, ekj kaun daut ut mien Läwen moaken, waut ekj well. Un ekj jleew, daut halpt uk, wan eena dän Mindset kjricht von, well, doa sent emma wesse uncontrollable variables em Läwen, waut eena never waut controlling kaun. Oba ekj jleew, daut mieeschte schauft to controlling. Ooda even bloos daut Baste ut daut Dinkj to moaken. Jo. Soo, ekj hab mol jeprooft von, wan mie irjent waut scheef jeit, dan fang ekj aun met to schmustren äwa daut Dinkj, instead of mie oajren äwa, ekj haud daut aul nich kunt. Jo. Un foaken halpt daut, dan fang ekj bloos aun een kjlien bät to lachen doaräwa. Daut es, jo. I take it as a humor, nich? Daut es funny, daut daut passieet es nich mol. Veleicht, for example, eena es een bät groggy oppjestonen ooda een bät grumpy. Nu haud ekj mien Koffe ut. Daut wia daut eensje Dinkj, waut mie noch, wua ekj Hopninj haud, daut wudd mie noch een Joa kjrieen dän Dach. Right, right. Un wan ekj dan kaun een kjlien bät schmustren äwa daut un sajen, na, nich mol, dan moak ekj mie freschen. Daut kaun veleicht uk aul een Kickstarter sennen, toom fuaz een bätren Dach han, I guess. Jo, jo. Jo, wan du daut kaust cultivating, dän Attitude, jo, ekj jleew, kaun die sea halpen. Wan ekj saj, eent, jo, ekj weet, eent, jo, waut eena een bät soo, ooda eena es mau rajcht, es vedrisslich, ooda es een bät soo hart met aulem un dan. Oba dan kaun du dus eene Tiet nämen, soo, ekj kaun nich mol doll soo aus du west, nich? Jo, jo. Dan fangt et aun funny to woaren, nich? Jo. Okay, soo doll west. Oba daut es dan, daut es schwoa, oba I guess, jo, un daut es okay, daut daut nich emma jieda Dach flauscht. Denkjst du dan, jo, du dan doa, wua ekj dus sea weinich jeschlopen haud de Nacht. Un dis Dach, okay, ekj weet bloos, dis Dach, daut es nich een 100 Prozent Dach, ooda daut es een sea läaja Dach. Wan du best, kaust okay met sennen, okay. Vondoag best ons dis Dach. Jo. Wie woaren aul derchkomen. Un dan, daut wuarom see veleicht met die selfst met je, ooda daut es die selfst vejäwen, nich? Daut es okay. Right. Ooda even de mistakes, waut du jemoakt hast, daut es like, daut es okay. Wie woaren aul wada derchkomen. Daut es een feina Point. Eenem selfst vejäwen. Jo. Daut jleich ekj es uk foaken schwoa. Daut, wan, ekj weet nich, aus die daut soo deit, oba mie deit daut noch mol soo. Wan mie een Dinkj scheef jeit, dan fangt mien Vestaunt aun fuaz to dreien äwa aul dise Dinja, hast du nich kunt doonen. Jo. Un dan kom ekj en een wheel nenn von, nu dreit et bloos noch om aules, waut ekj nich ha kunt, ooda aules, waut ekj oajch jedonen ha. Right. Oba ekj jleew, daut eene Dinkj fuaz kaun vejäwen sennen, hey, daut es okay. Wan, waut wurscht met een aundra Mensch doonen? Well, wan et nich een soo oajet Dinkj es, eena wudd bloos fuaz sajen, näakjstet Mol bäta proowen, foadich, nich? Jo. Un wan eena daut kaun met sikj selfst doonen, ekj jleew, daut es sea powerful. Jo. Daut es schwoa. Jo. Meent, jo, daut kaun foaken, du kaust aul, daut es een Deel, soo ekj sajen, daut Schäm met von diene Kjintheit. Daut es een Deel, waut du metdrajchst veleicht. Right. Un dee komen dan aule äwa Deel. Jo. Right. Dan komen aul dee insecurities un aul dee, jo, aul dee Sachen komen dan fuaz äwa Deel, nich? Jo. Oba jo, ekj jleew, daut es Attitude un veleicht een bät Habit moaken von daut. Jo. Eena wudd veleicht uk even kjennen daut dolschriewen. Daut es, wan eena ieescht en een wheel wada nenkjemt, dan mol aules dolschriewen. Waut sent aul miene insecurities? Un dan mol froagen, es daut werkjlich soo serious, ooda? Jo. Jo, aulsoo, jo, un aulsoo werkjlich soo, nich? Waut ekj äwa mie selfst saj. Right. Wan, ekj jleew, noch een Dinkj, waut de Vestaunt sea fein aun es, sikj Dinja dietlich moaken. Jo. Un soo, daut es wuarom de Jeschicht von Punto A bat aum Enj, wan du ieescht derch 10 veschiedne Menschen jerant best, es de foaken uk gaunz veschieden von, jo, waut et werkjlich jewast es. Soo, daut eena moakt sikj dietlich, na, dit es jewast, un jant kunn noch veleicht een bät oaja jewast sennen, dit nich soo oajch, un dan dreit et gaunz om. Jo. Un ekj jleew, ons Vestaunt daut foaken uk soo, ah, dee Mensch denkjt soo von mie, jo, jana, dee. Un dan denkj wie daut jlikj soo foaken, bat de Vestaunt daut aunnemt aus reality. Wie lieejen ons soo lang väa, bat et de Woarheit woat, I guess. Jo. Jo, no, jo, daut kaun actually, eenje Menschen, dee haben dee ability, dee kjennen dee Jeschicht, dee haben soone stoakje Jeschicht en äa Kopp. Dee sajen, ekj jleew, daut es een rajcht Quote doavon, nich? Oba dee Menschen, waut de crazy enough sent toom jleewen, see woaren de Welt changen, sent dee, waut daut doonen, nich? Jo. Denkjst, du hast daut die daut soo sea enjebilt, ekj woa hia een Change moaken. Ekj sie hia toom waut doonen. Right. They doonen daut actually. Un daut kaun actually, daut kaun jefäadlich sennen. Dan kaust du fa Menschen unjaraun, ooda du kaust opphieren, du best goanich mea considerate äwa aundre Menschen, du best soo sea focused aun dien Dinkj. Du motst balanced sennen, oba daut kaun een sea groota Asset sennen. Right. Instead of dee Energy brucken toom irjent waut Negatives veleicht developing, jo, leewa something waut een Wieet haft. Right. Jo. Daut es een feina Point. Oba mie es daut emma soo, foaken de Solution felt mie bie, oba dee bie mie selfst oppläajen, daut es noch schwoa. Jo. No, daut es sea schwoa. Oba jo, daut brukt Tiet. Wausen brukt Tiet. Oh jo. Jo. Un krakjt es, un dus ekj kaun nu noch mol fa een poa Moonat, like, well, haud aunjefongen en Gym to foaren. Un ekj wull bloos aun, okay, dus du woascht motten, du motst dit sacht doonen. Kjliene Jewicht opphäwen. Du best die, haft somewhere fief Plooten oppjelajcht, ekj hab hia miene kjliene. Right. Right? Daut es een Schämen, like, ekj sie, oba daut es woo wiet ekj sie, eena Maun. Un du best wieda. Un daut es emma stiew. Right. Oba daut es woo waut, nich? Jo. Kaun, daut woat eemol een bät onjemaklich woaren. Jo, daut es, actually, daut es een feina Point, wan ekj jleew, du, wie uk, Doa deit ons Vestaunt actually uk focusing, bat veleicht aun de Menschen, waut aul wada wieda sent aus wie. Jo. Un dan fangt daut wada aun, soo, oh, ekj kaun daut noch nich häwen aus, soo väl häwen aus dee, jo, ekj sie noch nich soo wiet met dit. Jo. Ekj jleew, daut es een bät important, daut eena soo considerate es met sikj selfst. Dus, ekj doo mie met mie selfst comparing. Jo. Woo wiet, woo ekj jistren, woo wiet sie ekj vondoag jekomen. Jo. Woa ekj bäta ooda nich? Un nich vejäten, dus wie sent nich aule opp daut selwje Level jebuaren, nich? Right. Dus eenje Menschen, dee sent veleicht met väl mea Trauma oppjewossen ooda dee han mea Trubbels, waut dee motten äwakomen aus de näakjste. So, du hast aul, weet nich, aul 10 Joa jeschauft, nu best du noch mau jrod jlikj met woo jana aunjefongen haft. Like, daut es bloos waut daut Läwen es. Jo. Un daut es okay. Jo, daut woat eent von de variables sennen, waut nich controllable es. Jo. So. Un ekj jleew, daut es sea wichtich, bloos daut de mind keeping es. Waut well ekj achieving? Un dan veleicht nich comparing to waut de näakjsta deit, wan dan sent doa Menschen, dee han de genetics, ooda dee han dän, haustich sajen, IQ, ooda de intelligence to doonen, ooda dee, Jo. waut emma daut es. Un veleicht saj ekj dan, hey, ekj ha daut nich. Oba ekj kaun doa ways daut achieving, wan ekj daut jleewen doo un wan ekj daut proow to fieren. Dan kom ekj doa ways bat somewhere. Jo. Un dan een Dinkj, like, es noch okay sennen met wan nich perfect es. Jo. Daut es nich perfect utfelt, ooda wan ekj nich kaun, wan nich krakjt daut Dinkj passieet, waut ekj mie väajestalt ha, daut es doa ways don't. Oba ekj jleew, aul dee positive Dinja talen, daut es emma väl spannenda aus dee negative. Jo. Daut es wuarom onse news articles aula noch negative sent. Jo. You know, daut positivity doesn't sell, nich? That's right. Jo. Jo. Oba jo, nu ha wie wada goot waut toom derchdenkjen. Goot waut, jo, daut es rajcht. That's food for thought. Jo. Oba jo, no, jo, ekj lot ons weeten waut jie denkjen. Ekj woa hia met schaufen, eemol uk. Oba dan wrap wie daut opp, wada, dit Morjen. Yes, sir. Un dan räd wie lota wada. Jo.